Ślązoki nie musimy mieć większej, bo mamy swoja fana. Nasza fana to jest żółto-modro. Ja go nazywałem Górny Śląsk, Wierny Śląsk, Oberschlitten, Horni Śląsko. To jest nasz heimat, mamy sport, tak to gotowy. Jak sami nie będziemy wyłazić, gadać o tym, pokazywać się i domagać się, to żaden roztowainci, żaden nam tego nie da. Żaden nam tego nie da. Przede wszystkim to my są ludzie. Pięknie dziękuję, że się z nami dzisiaj są, że mogę być z wami w polskim terenie za to, że się nie boi deszczu, ani żadnych pieronów nie ma i że dzięki temu możemy się wszyscy tam po środku, po naszemu radować. Dziękuję i nikogo róbmy za Pana dzisiaj i każdego dnia, bo jest to do każdego Ślązoka dzień pozostał. Dzięki. Przeczycie moim słowom i no skąd się wymie bierę. Troserowski wam godą, nie chcę wytykać wam błędów, prawda w oczy was zakuła. Styknie wam i... Z okazji dnia fajeru i fany śląskie będziemy robić na żywo fana. Żółto-modro, mamy tutaj oblepeni są rozstamicy, na żółto i na modro. Naród kościów garnę wam się stanie. Niemcy gadają, że my są Poloki. Poloki gadają, że my są Niemcy, a my są Ślązoki. I powiem wam więcej, że przede wszystkim to my są ludzie. Niemcy gadają, że my są Poloki. Poloki gadają, że my są Niemcy, a my są Ślązoki. I powiem wam więcej, że przede wszystkim to my są ludzie. Niemcy gadają, że my są Poloki. Poloki gadają, że my są Niemcy, a my są Ślązoki. I powiem wam więcej, że przede wszystkim to my są ludzie. Bo ten region całkie lata i no wojny wybuchały. Każdy miał ten naród żyć i tutaj pieniądz jest niemały. Wam to i no w głowie czasko, żeby zabrać nasze dobra. Wy w wancugach co dzielicie śląski naród w sali obrad. Nie macie pomysłu na to, co ze Śląskim zrobić. Ja podpowiem, autonomia tu powinna się narodzić. Dajcie spokój wynokwianiu, że to pomysł jest do pani. Wy ci mądrzy i rządzący ze Ślązoków mocie za nic. Róbcie tak dalej, a będziecie mogli poczuć, co to znaczy tamowanie łez płynących z oczu. Jak ten naród górnośląski kiery ciężko mocie strawić. Zrobi gyszyk niespodzianka i okoniem się postawi. Niemcy gadają, że my są Poloki. Poloki gadają, że my są Niemcy, a my są Ślązoki. I powiem wam więcej, że przede wszystkim to my są ludzie. Niemcy gadają, że my są Górny Śląsk! Górny Śląsk! Górny Śląsk! To my są ludzie. Niemcy gadają, że my są Górny Śląsk! Górny Śląsk! Górny Śląsk! Teraz tylko takie zarzucanie, że rozumy po niemiecku albo po czesku. Nie, my jako Ślązoki są wielokulturowi, dlatego zawołamy Oberschlitten dysz! Oberschlitten! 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 Horni Śląsko! Horni Śląsko! Horni Śląsko! Horni Śląsko! Horni Śląsko! To jest nasza kultura i wszystkim mediom i innym takim bocznym, jak używamy słowa Oberschlitten, to pisze Deutschland i no Oberschlitten, Górny Śląsk.